za Beograd, preko Čašinaca. Pjevaj! Ide zora. U subotu. U subotu. Da se majko sprema. Pjevajte. Došlo vrijeme da se pjeva. Došlo vrijeme da se pjeva. Joj, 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 joj. Udaj, sviraj. Sviraj. Idemo. Za Beograd, za Beograd. švabo jaše crno konja, švabo jaše srce trese. Idemo. Ajmo, mamiću. Joj, joj, joj. Bože dragi, pogledaj ovo, moji cigani su mazili motor. Pa kako ćemo ići? Izgleda se vam svi, nema. Pa nema motora, Bog ti dao. A koji Šta je ovo? sad si vidio da nema motora? Pa jebi ga, nisam vidio. Mazdio si ga, mazdio si ti. Nisam ja, moj brat. Moj brat je maknuo. Idemo van, ajde. Ince. Sviće zore u subotu. Šta se ova majko sprema? Došlo vrijeme da se pjeva. Došlo vrijeme da se pjeva. Joj, joj, joj. Joj, joj. Laki, čagaj. Hop. Ajmo. Ko je taj? Ajde za mnom. Ja. Idemo u Nebovicu emisiju. Ajde. Idemo za Čačince. Ajde, upade. Rambo, idemo za Čačince. Ajde, ne sjerite se, vidite se. Vi Cezare, ti mi Željko, htjeli smo krenuti na put i vi ti ova ciganska lopovska država, neko nam je vlasno motor. Kako ćemo sad ići do Čačina? Ajdemo kombijem. Ovi naši. Tako je. Dobro, hvala. Imamo sreće. Miško vozi. Hoću, tata! Slatka mala Marijana, tebe ću čekat ja dok svane dana. Jako, koliko je pun vezano? Kaj? Koliko je pun vezano? 40 kuna.
Daj, nemoj mi. 476. Nemoguća emisija ide u posjet u Čačince našem Kikiju, budućoj zvijezdi emisije. Poznato je da Slavonija je na rubu egzistencije, da mladi ljudi da odlaze van Hrvatske za trbuhom, za kruhom, ali interesantno je da Kiki ostaje u svojoj domovini bez obzira na uvjete koje živi. Zato smo odlučili da posjetimo naša Kikija i krećemo za Čačince. A vi malo pogledajte pa razmislite zašto smo išli kod njega. Kiki, dolazimo, ti si naš čovjek. Tomo vozi za njima, ovi će se izgubiti, ne znaju put do Čačinaca, budu otišli za Beograd. Evo vatani. Samo za Emira. Varaždinca. Kako ćemo se izgubiti? Ja milion puta bio sam u Slavoniji. Bez brige budi, Tarzan te vozi i nemoj ništa ti razmišljati. Kakvi se izgubiti, ti si u mojim rukama. Sigurno ćemo stići. Na I vrijeme. na rukama ne smiješ biti. Braco, je li ovo rodna plodna Slavonija? Srce majke. Ali su velike hajke. Je, ali sad smo na granici Bajakovo. Koji su pokrali, a narodi znali nisu, ne znaju di su. Da. U Resurskoj republici. Ti znaš gdje si ti? Znam, u Resurskoj republici, Na Bajakovom si. u produženoj reportažskoj rubrici Sveto pismo izvodim, kud hodim, koračam, Bogu se obraćam. Svi me namučili, a Nadanovci namučili. Remza odi u Kujat. I ti u dva pozdravljam te ja. Sad su rešetari tu. Pa prvo, nemam pojma gdje se nalazim, pa gdje se na to? A kud prolazim? Pa čekaj, gdje se na to nalazim? Moramo rešetare isto proći. Pa gdje se ja ovaj tamo nalazim, Remza? Ti znaš gdje smo? Negdje, kraj stadiona. Pa gledaj, nikom se... Pa dobro, Laki, kaj ne vidiš da je to naša žitnica, naša rodna Slavonija. Malo bolje gledaj. A gdje su vinogradi? Vidi. Roze, vinogradi. Nema vike, pa pobrano je grožđe odavna. Jura, Pita Laki di su vinogradi, znači to je znak da moraš stati u birtine ide. Da, jebe mi grožđe. ima nešto to da se malo stavimo i spiškovi nešto cijelo. Od Virovitice do Našica, sve do Čačinaca, nigdje nećeš naći. Ljudi, djeco, ovo je katastrofa. U nekak lijepe kućice domaćinske, a nema ni 5 čovjeka na cesti. Svi ljudi su uglavnom otišli vani, trbuhom za kruhom. Žalosno je da imamo tako bogatu državu Hrvatsku, a pogotovo mislim na Slavoniju, gdje ljudi napuštaju i nemaju ni posla, nemaju šta raditi. A interesantno je da uz Hrvate i Romi napuštaju Hrvatsku, i to familijarno, obiteljski, odlaze van. Šteta, žalost. Nema ni pse, ni mačke, pa gdje su? Za slona gazdalica. Sve napušteno ovo nas. Nema života, tu sve neka praznina, mrtvo selo, sve napušteno. Ne bi živio ovdje, Tarzan. Ne bi potpisao da mi sve daju. Ovo je Tarzane, Nema, kako će živjeti? Ima dvije njivice, može samo jednu svinju, dvije spaliti i kuruze sebi. neponovljeno globalno sjelo, pametno tijelo izvodi kud hodi, korača, jedinom se obraća onome gore, lansiram i balansiram, očke, točke, počne, fore, anđelima i meleki dvore, i danju i noću, kompromis hoću s Nadalom i s Maricom, častim sa ljudskom kavicom.
Ljudi moji, ne možemo više, jedan radi, a sedmjero piše. Narod jedva diše, a smrtonosno kiše. Na ove problematike, moje mi informatike, moje mi matematike, mahnite svoje formatike. Formatične pronađite mi slične ljude, nemojte mi lude vodit, ja moram hodit. I koračat moram, svačat, moram da živim, Bogu se divim u najogromnijim vremenima. Priznajte pismenim plemenima. A ti, braco, daj se priberi. Kako je reč? I ne seri. Daj se priberi. A čemu si ti da si toliko na vinu? Remže se olakšu. Remže na koki. A čemu je da je to? Lakše bi mi bilo slavonska vilo. Nemoj ti Remzo, čujemo te mi. Kad je bilo bolje? Ođa zašla. 20 km. Šta je radio da je Nema našta, evo ti našta. Da, naši. Da, ali ovo je dvoje. 15. Je, pa gdje si Kiki? A? Muzika? Pa jebem ti, a nema te Kiki. Ma ne mogu vjerovat. Ale živim, uživam, ale živim, uživam. Nit se brijem, niti se umivam, nit se brijem, niti se umivam. Oj, Kiki, baš si prava lova, oj, Kiki, baš si prava lova. A kako kažeš, tako mi ti mora, kako kažeš, tako mi ti mora. Ženiću se ja ove zime, da se imam zafrkavat s njime, da se imam zafrkavat s njime. Dva odjela revnak mu odjela. I za Božić i za Uskrs. A spremću mu i treće, puno mu sreće želim. Čekaj, šta sam poklonio sada? Dva odjela. Bravo. Oj, rakio, alaj bice pio, oj, rakio, alaj bice pio. Samo je sam gdje bice dobio, samo je sam gdje bice dobio. Oj, Kiki, reci nama pravo, oj, Kiki, reci nama pravo, jesi ovo jedva dočekao, jesi ovo jedva dočekao. Oj, Kiki, baš si prava lova, oj, Kiki, baš si prava lova, a kako kažeš, tako mi ti mora. Kiki, drago mi je kad te vidimo, evo tu smo te došli, smo te malo da te obiđemo, ali smo ti gladni kao vukovi. Jesi nam što pripremio? Biće pripremite, nemoj se, sad ćemo mi odmah naručiti klopu i... Nemoj ništa naručivati. Ne. Slušaj me,
Mogu ja Slušaj me. propratiti? Papajte. Izvolite. Bolje da papa nek da klapate. Imamo mi za tebe jedno još iznenađenje. Ako sad. Idemo. Miško, otvaraj. Ajde vidimo kuba iznenađenje. Remzo! Ajmo dečki. Tarzane! Šta je? Evo tu su noge, složi stol, tu je roštilj. Pa gdje ćemo stvarno složiti? U dvorištu kod Kikija. Daj ponesite. Ajde. Ajde, A sad što stol. daj još dvije noge. Ajde, brato. Reci ruku i Ja sam čuo da si nam spremio još nešto, a to je ona tvoja sve poštivam, ništa ne uživam. Ajmo tu dečki. Kako ide to? Kume povedi. Talibane šešila ćemo, pa i želici su trošemo. Armije vojska vesela, što nam moja kapela. Poznaju me i selo i grad, ja sam ova prava slavonska. Kada grad drve šlagani, hoće srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. I sola posla očari, ali prijedno ja za nju. Zavoli u moju bolest, Pa kaže. poznaju me i selo i grad. Ja sam ova prava slavonska. Da se gradile šlagani, hoće srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Da se iseli, djeluju svoju ostavi, da mi prije umre ja za nju.
si nas iznenadio. To će izgori sve. Koji? Dakle? Svi su ovi sada. Znam ovi. Znam ekipu. Pratim na vas. Iskosa. Sviđa, a? Ja, stvarno sam. Opa! Idemo. Nisam. Jesi peko kad roštilj? Nikada ovo mi je prvi put. Čovječe, pa ti to se izgori jebote da mrazi. Ej. Nisam još i ovo popio, nemoj. Evo, televizor, žive, nismo svedaku, nema šta ne jam. To je kušinja. Evo, vamo će biti kupatilo. Evo, vamo će biti kupatilo. Kupatilo, a ovo je, tu imam drva. Evo, ovo ću malo samo srediti, morat. Tu se za kupatilo pravi. A tu su mi drva. Tu su ti drva. Da. Znači ne bojiš se zime. Ma taki. Dobro. Nema zime za mene. Stanko, molim te sad jednu osjećajnu za naše Kikija. Od života sve mi uzmite. Stanko može. Može, ajmo. Možda sam se priče noća sjetio, što je otac davno pričao, da je tu u selu živio mladić koji ništa nije imao, majku svoju nikad nije vidio, otac ih je sve na noge podigo, na život se nije žalio, kad bi bilo teško on je pjevao, pa kaže ej, od života sve mi uzmite, samo dušu ne bojite, jer može se i bez zlata, i bez sestre, i bez brata, a bez duše čovjek ne može. Od života sve mi uzmite, samo dušu ne bojite, jer može se i bez zlata, i bez sestre, i bez brata, a bez duše čovjek ne može. Hej!
sestre i bez brata, al bez duše čovjek ne može. Al bez duše čovjek ne može. Nisam te vidio 20 godina da si slađe jeo nego danas. Moraš točno biti. Dobar je. Tarzan je majstor, moraš priznati. Ne može. Oliver je gori kurac. To Tarzan. Nemoj, budi dobar. A ti ovdje se sve jebote, pa nije sve gotovo jebote. Ma je. Ajde, kopa, hajmo. Prebaci. Koliko puta je daleko? Ajde. 26 km. Nije menti. Ma koji? Tarzane, jel misliš da je ovaj pečen? Naj. U Africi bio. Taj je naj. Taj u Africi To je bio. pravi. Bijelo crno vino. Ma da, ovo u crveno je ono. Kiki, jel ti drago što smo te posjetili? Je. Ti si naš prijatelj. Ti dođeš k nama i red je da mi dođemo k tebi, onda je li tako? Pa je. I stvarno si nas iznenadio sa muzikom i sa svime. Hvala ti. Vidiš? Kiki, sam ti jedi. Divna himna Slavončica. Dragi gledatelji, pola je noć. Dalje, što će biti, vi to vidjeti nećete. I laku noć Slavonija.